Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Pak. Iya, berkah hari ini datang rombongan dulu ya. Iya, Pak. Kira-kira rombongan apa yang datang kemarin itu? Kalau dilihat ini rombongan liburan. Taman mini ini. Baik. Itu pada liburan. Oh, piknik. Iya. Eh, bukan dong. Bukan. Iya. Nah, jangan-jangan rombongan yang pada kayak di TV, Pak. Apaan? Dia pada pengen demo. Ujung rase. Kan lagi musim. Kagak ada spanduk itu. Ini kan kerja di sini. Bang, mohon maaf, Bang. Juragan ayah lagi hajatan, Bang. Abang kemarin peserta rombongan apa yang abang bawa? Dengar bang, sambal pedas jeruk limu, malabannya daun pendek. Saya datang bukan mau demo, Lantas, Bang? Lantaran bawa tuan Raja Mude. Salah kita dulu dia Pak Tuan Raja Mude kemarin dulu. Abang lihat dong. Apa? Kenapa? Tahu saya, Bang, Ah. di mana-mana orang bawa pengantin satu. Saya berapa? Nah, abang pengantin sampai dua begitu. Yang mana? Itu yang jas biru rambutnya ada putih. Ini maksudnya? Iya. Iya, Bang. Abang kira ini kenapa? Bang, Ah, ayah lihat. ah. Yang girang itu dari depan, yang itu, Bang. Ini orang tuanya, Bang. Bagiannya. Iya. Lo Allah, gantengnya kagak kalah yang Ganteng mah ganteng, gimana ada ketuaan. Ini yang tengik. Yang tengah, Bang. Aku salah alamat tumpang tanya sebelumnya. Ada apa, Bang? Pepaya matang merah warna ini habis dimakan buang kulitnya. Saya datang ambil rombongan mau numpang tanya, apa benar yang jadi pengantin perempuan Polia namanya? Oh, jadi abang kemarin dari Polia? Aku. Gak usah beli-beli, Bang. Apa? Siapa yang gak kenal Polia di sini, Bang? Iya. Abang tahu Jakarta Barat sampai Timur, Utara sampai Selatan. Ibarat katakan kakak kita sendiri, Polia cakep ke bidadari mau sekarang ini, Bang. Alhamdulillah. Gak salah saya kemari ya, Bang. Saya masih bingung, Bang. Burung nuri terbang awal terbang tinggi menclok di atas. Abang kemarin nyari anak perawan, emang kampung abang nggak ada yang cakep. Oh. Bang, di Cakung rumah Cakung. Emang di Cakung nenek-nenek semua apa? Bang, beli kain di pasar Citerep, beli semeter buat sembahyang. Di Cakung bukan gak ada yang cakep, lantaran Polia yang paling disayang. Alhamdulillah, di Cakung udah ada artis ya. Polia juga yang disayang. Begini aja, Bang, dari Banten ke Pekalongan, Pekalongan banyak rambutannya. Abang datang bisa ke rombongan dari mana, mau kemana, apa tujuannya, Bang? Saya datang ambil rombongan bawa Tuan Raja Muda nih. Yang mana? Kebun namanya. Yang tengah? Iya, datang nggak? Bang, ganteng 80%, Bang. Kenapa itu? Paculnya kagak ketolongan, Bang. Orang bilang makan sekuteng di situ babakan. Apaan, Bang? Bang Bubur ganteng kayak Sahrul Khan. Cek. Akur, Bang. Adapun maksud dan tujuannya, kalau kagak kami mentari kagak bakalan kembang berseri. Kalau ada lantaran Polia di sini nggak bakalan berburu dari jauh-jauh mau datang kemari. Nah, itu jadi jelas kan, Bang? Betul. Abang datang beserta rombongan Bapak Raja Muda. Aku. Maksud dan tujuannya mau ketemu permaisurinya. Betul. Bang, mohon maaf. Perkara permaisuri boleh belajar, Bang. Tapi abang kudu ingat, kembang putih kembang setaman, pohon salak banyak bunyi. Hati permaisuri belum berkenan kalau abang belum syarat-syarat buat dirinya. Ada syaratnya. Nggak ada sembarangan, Bang. Buah medek di pasar Cikini ambil nanas tolong kupasin. Kalau buat Tuan Raja Muda yang datang begini, abang minta syarat tubuh Monas saya bisa bawa. Wah, tubuh Monas juga bawain. Sampai yang manggul. Manggul sendiri. Dia ngomong sebakul, disaji belum tentu ada sendiri. Kalau memang kamu banyak, Bang, lihat aibnya sendiri. Aneh. Neng, Ini apaan? malam itu, Bang. Pemain silat. Iya. Saya kira tukang kerak telur. Bang. Iya. Pepaya bude matang ditusuk, bawa gerobak alang di batu. Bang Gukun boleh-boleh aja masuk. Kudu bisa nih, kedobrak si palang pintu. Wah. Sombong lo! Ingat, Bang. Lo denger! Teng-teng gula-gula beko, potong arak di selapeti. Lo centeng boleh ngaku jago, bergerak aku bikin mati. Dulu kenapa dia pucat begitu? Bukannya pucet, Bang. Iya. Kalau abang sanggup ngerubuhin saya, abang rombongan pengantin Bang Gukun tidak akan masuk. Kalau kagak? Kalau kagak, mumpung belum gelap, nyalain mobil, pada pulang ke Cakung. Cie-cie datang kemari. Wah, syaratnya Bang. Bang, kalau buat Tuan Raja Muda, apalagi Bang Gukun segala syarat, ayo disiapin. Ibarat kata kaki jadi kepala, kepala jadi kaki masih saya bela. Jangan kate palang pintu di gedung taman ini, palang pintu kereta api sanggup saya bilang. Wah, palang pintu kereta api. Kan, Bang, saya mau kasih kembangan nih. Nggak sabar. Nggak sabar saya nih. Tunjukin. Pegangin. Ini baru kembang ya bang. Tuh, but, Duk. gas. Terus, Nah, itu asam urat. Asam urat. Eh bang, itu lu kekejek-kekejek kenapa? Ya main silat. Jurus apa? Itu namanya jurus geser kotak amal. Abang punya palang pintu, bang Gugun bawa anak baji. Kalian tuh. Ya bang. Kasih ujuk nih. Yang dipanggil Aliando yang nongol keranjang mau. Nih lo lihat, orang sini permainan anak cakung, eh? Aneh. Wah, sah, sah. Udah bang. Cuma segitu bang. Ini baru undangnya. Bang, kok kami ambil dalam buku. Tepuk tangan rame Jawa kita jadi adu bang. Eh, orang sini. Ini kagak ada lagi yang gedean. Ini mah ibarat kata muara angke dulunya angker. Sekarang udah jadi tempat pemancingan. Eh bang, abang kalau bawa jawara tolong yang keker, jangan yang cacingan. Eh bang, Apa lo? kue lapis dari ketan. Ah. Biar kata tipis jadi rebutan. Bener itu bang, bener. Aman rusak kan lu. Lu nggak kena aman. Eh jalan-jalan ke kampung Lawe. Jangan lupa membawa pancing. Ah. Kalau ente masih sayang nyawe, mendingan pulang minum obat cacing. Ya. Ya bener gua gendut bang. Apa itu? Masih berani. Kamera kena ganti lo. Oh, eh jatuh preset tuh. Oh preset, preset. Wow, kemana? Orang cakung panasan nih soalnya. Ya, ya, ya. Gue jenuh bang Gugun. Eh, BPJS jadi belum? Hah? Dimatiin, matiin bang. Urusan polisi abang, saya pulang ya. Ya Allah. Bang pelan-pelan ya. BPJS belum jadi. Bang, golok bang, gua bang, bisa golok. Lo gak bikin malu orang cakung lo. Toyak, toyak. Tidak sih beneran sih darah itu. Eh, kenapa dorong-dorong gue? Maju sendiri. Dua. Eh, semalam rapatnya ente yang maju. Ajak-ajak. Sudah, oke. Ya. Bang, lu dibantuin beneran. Udah dikasih makan sama dia. Bang, palang pintu saya tungguin. Itu artinya nih Bang Gugun udah boleh masuk nih bang. Sabar, Bang Gugun. Ada apa lagi? Masih ada salah satu lagi. Jadi nabi, Ya, salah satu lagi. sebutin bang. Bang, Iya. saya hanya sampai pesen guru kita, pesen guru kita, orang tua kita, Apa itu? Ulama kita, Apa itu bang? Berkeluarga, kalau selamat dunia akhirat, agama nomor satu. Asal abang tahu, yang namanya masalah agama Bang Gugun anak cakung jangan ditanya lagi. Mohon maaf, Bang Gugun ibadahnya gimana? Anak udah dicakung dia main mantap ibadahnya. Sholat nih, Berjamaah. Subhanallah. 5 waktu di masjid main tinggal. Jam 3 datang di jam 3 udah datang jam 3. Puasanya Ramadan mas. Ya Roma, enggak pernah kali Roma dan Lebaran Bang Gugun sama saya 14 kali datang ke rumah. Subhanallah cakep tuh. Apa saya ada puasa? Kalau Ramadan Bang di masjid dari subuh ke subuh enggak keluar-keluar. Harus. Kunci. Bener buatan buang nyari ambil kembang kan begini. Kalau memang abang cuma datang pada saat tidur permaisuri kita ditanya lagi sedikit. Dari Cianjur ke Sukabumi, pohon labu saya kebonin. Terlanjur jauh-jauh datang kemari dengan kata lagu sige, lagu yang. Belum saya bawain. Buktiin, Bang. Assalamualaikum ya ahlal kiram, Jina jami'an, jina jami'an lihurmati hadzal majlis wa 'alimatul 'arus. فاقبلوا للترحيب والسرور رحمكم الله. يا Masya Allah. Mungkin setelah lagi mau siap bilang Bang. Itu lagu sini bagaimana? Saya nyentuh. Nah, kalau udah tahu saya lagi singkir ini nariknya belajar ngaji cuma buku. Apa mau diterima? Bang, ngaji saya Turun ngaji. Semua anak muda ngaji begini. Cakep. Abang kalau mau tahu yang ada yang nariknya di sini, Bang Gugun nangis itu situ. Lebih merdu. Bang ada suara ini. Sebab gajah gitu ya. Baik Bang, saya selamatin ayo nonton yang di pasar Jumat makan nasi ini bersih. Karena Abang bisa teropongan datang dengan segala hormat, tentunya ini dengan tangan terbukti, Bang. Ikan patin dalam keranjang mau dibawa ke doain pengantin tentunya panjang. Amin. Ya sampai ke akhirat. Amin Bang, amin. Udah masuk ya? Silakan. Terima kasih. Ya Allah, Masya Allah, selamat datang Bang Gugun. Nah, itu dipakai rubber cadar tipis bener nggak bininya ya? Coba rias pengantin disikat dulu, coba robannya. Kita lihat dulu nih ada beberapa prosesi juga di sini nih. Boleh dibantu disimak dulu. Ibu, coba dibuka dulu itu kain tipisnya. Kain tipisnya aja ya. Nah, iya, coba berhadapan dulu. Mempelai wanita dan pria berhadapan, baik. Selanjutnya Bapak Ibu di tangan dari Gugun ada yang namanya siri dare ame uang sembah. Siri dare melambangkan kasih sayang, uang sembah adalah awal untuk menafkahi pasangan atau istri. Uang sembahnya nggak tanggung-tanggung, pakainya ringgit, kayaknya bulan madunya kesono tuh kayaknya ya. Mungkin coba dikasih dulu siri dare sama uang sembahnya ke mempelai wanita. Silakan, boleh diterima kasih sayang dan uang sembahnya. Iya. Setelah itu boleh diterima, terima kasih. Ditahan dulu. Iya. Nah, selanjutnya ini adalah momen yang menentukan. Silakan untuk Gugun bisa disibak tirainya, apakah betul ini istri tercintanya? Satu, buru-buru amat, buru-buru amat. 1, 2, 3. Nah, coba dibantu dikaitkan, Mbak. Coba dibantu. Iya, dibantu dibuka, dikaitkan ke atas. Nah, Masya Allah, cantik luar biasa. Selanjutnya, silakan, betul ternyata lihat, boleh dicium tangan suami dan imam keluarganya. Masya Allah, tahan dulu, cepat banget. Sekali lagi, nah, tahan 5 jam aja, 5 jam. Nah, alhamdulillah, silakan boleh menempati tempat duduk, baik itu orang tua dari Gugun dan juga kedua mempelai. Silakan duduk dan kami ucapkan selamat datang kembali Raja.